بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وتراويحنا وركوعنا ودعاءنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن قام رمضان إيمانا واحتسابا، واجعلنا ممن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. الحمد لله. الحمد لله. Pasal yari kitaniyu ha dum sin 27, kunsum 27 na sin bulan sin Ramadan. Subay majaga in kada isa katu'taniyu pasal awn manga ulama namayta', amuna ini in pagguguwa sin Laylatul Qadr 27. Awn kabakan natu' hadis in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam namayta', jagahi niyu tuud laung sin Nabi Muhammad in ika-27, pasal amuna yan in pagguwa sin Laylatul Qadr. Bihaun ini dum 27. Malaingkan in majority sin manga kaulamahan natu', basta jagahan mu in 10 nakabin, sibura in 21, 22, 23, 24, 25, 26, sambil pa 29, 30, apabila awn 30, na duun tuud in sure pagguguwaan sin Laylatul Qadr. Awn manga ulama, mas makusug yurja, laung tiga bahasa Arab, yurja. Mura-murahan, na duun natu' kabakan in Laylatul Qadr sa amu ini manga bilangan, 1, 3, 5, 7. Malaingkan bukun yadtu in meaning niya, in di' na siya gumuwa' sa 2, 4, 6, 8. Bukun yadtu in meaning niya. Pasal namayta' in Nabi natu' sa jagahan natu' sa 10 nakabin. 10 nakabin. Manga tuwan, katantan dum piyapanjari sin Allah, dum. Way umatu sa kabarakat sin amu ini hambuuk dum nakabin 10 sin Ramadan. Way umatu. Apabila adlaw na isab, adlaw, wayruun umatu sa kabarakat sin adlaw sin ika-9 sin Julhaj. Way umatu. Ha adlaw way umatu sa ika-9 sin Julhaj. Amuna yan in Arafah. Adlaw sin Arafah. Ha dum na isab, katantan piyapanjari sin Allah dum, way na isab umatud sa dum, adun niya ini butang sa 10, ha lawm sin 10 sin nakabin sa Ramadan. Ya. Way umatu. Malaingkan, wayruun makusug ha dalil basis sa ini sure sin Nabi Muhammad sa adlaw duun sa 10 yan nakabin in pagguwa sin Laylatul Qadr. Wala'. Wala' niya ini sure. Amura kuman ini bayta' niya, mura-murahan, yurja. Imagine yurja ini mura-murahan. Duun niyu kabatukan sa amu ini manga bilangan, witr. Ya bita witr, 21, 23, 25, 27, 29. Yurja. Laung sin Nabi, hati niya mura-murahan. Malaingkan bukun in meaning niya in di' da isab siya gumuwa' sa 2, 4, 6, 8. Di', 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 di'. Di'. Pasal in dalil natu', jagahi niyu laung sin Nabi Muhammad, in Laylatul Qadar, sa 10 ha nakabin. Taniyu ba ini bi, 10 ha nakabin. Kaya, sambat pa sin manga sahaba, manga sahaba sin Nabi Muhammad. Sawpama ini bayta' sin Allah in Laylatul Qadr kagumuwa' sa 1 tahun, duun sa, duun sin 1 tahun. Wala' niya ini bayta' in hawnu bulan. Basta duun sin 1 tahun. Na laung sin manga sahaba, jagahan namu' kada duun sin 1 tahun. 1 tahun niya magjaga kami laung sin manga sahaba. Ha apas namu' sa, madawhat namu' in Laylatul Qadr. Na mayta' ini manga tuwan, piyaasibi sin Nabi Muhammad katu'niyu sa laung niya, 10, 10 lang, 10. Jagahi niyu duun sa 10 yaun, ini bayta' niya pa bulan niya, bulan sin Ramadan. 10. Mayta' ini mataud pa katu'niyu lisuan. Di' makakaya magjaga. Ya. Bali manga tuwan. Unu in manga sipat sin manusiya', mura-murahan kugdanan niya in Laylatul Qadr. Para natu' ma-explain na. In kada isa katu'niyu jagahan niya in sarili niya. Tulu in sipat sin manusiya' mura-murahan madawhat niya in Laylatul Qadr. Apabila di' mu magsipat in tulu ini tuwan, malayu' kaw, malayu'. Malayu' kaw sa amu ini kabatukan mu Laylatul Qadr. Tulu. Pasal amuna ini in sipat sin Nabi Muhammad. Sa' apabila dumatung in 10 ha nakabin, tulu lang in sipat sin Nabi Muhammad. Tulu. Ya, maluhay ah. Na kada isa katu'niyu i-check niya in sarili niya. Apabila wala' kaniya in tulu, awn pa nakabin upat, duwa atawa tulu dum. Masi mura-murahan, Allahu Akbar. Bihaun dum atawa sunud dum. Hadisa, tulu. Ika number one, apabila laung sin Aisha in Nabi Muhammad, asawa niya si Aisha. Kaingatan sin asawa niya, pasal duun siya naghula'. Yan. In magtiyaun, kaingatan sin kada isa in, unu in sikritu sin kada isa. Laung sin Aisha, in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, supaya amu ini, apabila in 10 ra kumayn makabin sa Ramadan, tulu in nakabagu' sipat niya. Tulu. Tulu. Sabi pagmuhud-muhud ay kada isa. Number one laung ni Aisha, sipat sin Nabi Muhammad, شد مئزره. Yan in number one, laung sin Aisha, شد مئزره. In meaning sin shadda ini, apabila agaran natu' in grammar sin Arab, amu ini tagyung yaun, para yaun niya tuud in paglubid niya, pag-ukut niya ha tagyung niya supaya di' mahulug. Ha? Awn yadtu, marayaw in pagkuan niya sa tagyung niya, iban ganapan niya pa sabitan. Laung niya شد مئزره. Unu in meaning nakawa' natu' duun? Apabila dumatung na ha Nabi Muhammad in 10 ra kumayn nakabin, mapinda in style sin pag-ibadat niya. In kawaan alimabay, way niya nakabayta' in pahugutun niya in pag-ukut niya ha tagyung niya, wala'. Hati niya normal lang. Normal. Normal. Pagdatung sin 10 nakabin, Biya' sabitan, pahugutun niya pagsabitan niya. Unu in meaning? Pasal mataud ha manga ustad, laung niya pahugutun in pagkuan niya ha tagyug niya. Tubtub hadja ru, unu in maksud? In maksud duun tuwan, mapinda in lugay sin pag-ibadat sin Nabi Muhammad. Mapinda in tindug, mapinda in taud. Ya. Apabila tuud in tiya limabay, in sambahayang niya 10, mapinda sa 20, 30. Apabila 20 limabay, in pag-ibadat niya, 1 oras, mapinda sa 2 oras. Kami laung niya, شد مئزره. Bali, unu in manga shortcut niya tuwan? Kada isa katu'niyu. Apabila mabaya' kitaniyu sa makapagbak natu' in Laylatul Qadr, i-check mu in sarili mu. Apabila in pag-ibadat mu limabay 20 Ramadan, biya' dagat in sakatan, 70. Pagdatung sin 10 nakabin, nahinang 120. Laung mu mura-murahan. Mura-murahan, makapagbatuk in Laylatul Qadr. Kaya, ugaid apabila in 20 limabay 70, pagdatung sin 10, 40. Wala'. Wayruun pa kajabu sa Laylatul Qadr. Wala'. Na amuna in biya' di kabayaan sin saytan. Aturan niyu, ha? Ha panagnaan sin Ramadan, oh, matibut tuud. Kondisyon. Nahipuy masjid. Na, hampura kumain nakabin. Way na. Siyumu na. Liyaul na. Lisuan na. Wayruun Laylatul Qadr, wala'. Wala'. Pasal in sipat sin Laylatul Qadr, amu ini, madawhat mu in Laylatul Qadr, na pagsipat kaw sa sipat sin Nabi Muhammad. Unu in sipat sin Nabi Muhammad? In kusug sin ibadat niya, 20 limabay. Ma-times two, apabila subud na in Laylatul, amu ini, 10 nakabin. Kaya, ma-times two. Na hangkan na itu manga tuwan, advice sin agama Islam, na nagtarawih, pagdatung sin tahajjud, wala', nahaguk, wala', wala', wala' simung. Wala' simung, kakailangan sa 10 nakabin in shortcut niya, simung in kakondisyon mu mag-ibadat. Simung in baya mu. Simung in amu ini kaikhlas mu. Simung in amu ini ibadat mu. Mura-murahan makapagbatuk bi Laylatul Qadr. Ugaid ubi ka 10 nakabin lisuan. In 20 mauna pa sa masjid. Pagdatung sin 10, yadtu na sa buli-buli sin masjid, hapit na makaubus. Pasal ilisuan na. Amuna ini in critical a mahitabu sa nag-ibadat sa bulan sin Ramadan. Pagdatung sin gold, way na, lisuan na kaw. Way na kaw, di na kaw kondisyon. Allah, diyatungan na kaw sin laung sin Bisaya, tapulan na. Way na. Allahu Akbar. Ya, na kada isa katu'niyu, na i-check niya in sarili niya. Unu ba ini, nakabin ini bihaun, amaniyu-tiyu manga adlaw, biya' ini kakondisyon ku. Mas kondisyon aku sa amu ini 20 limabay. Bihaun ini medyo tagilid. Way pa kaw sa Laylatul Qadr, wala'. Wala' kaw nakapagsipat sa amu ini kabatukan mu in Laylatul Qadr. Ugaid apabila in kondisyon mu sa 20 limabay, 100. Pagdatung sin 10, 1000. Na may laung sin Rasulullah, شد مئزره. Okay, okay, nakaw na tu. In number one, sipat sin manusiya', madawhat na in Laylatul Qadr. Kaya, pasal amuna ini jajagaan natu' ini Laylatul Qadr. Allahu Akbar. Pasal hambuuk hadja na dum, bukun katan-katan dum sin 10, di'. 10 laung sin Rasulullah, awn duun hambuuk dum. Bukun katan-katan dum yan, di'. Awn hadja hambuuk duun. Mayta' na isab in sikretu na, mayta' ini, way ini fix sin Nabi Muhammad, in dum. Pasal umika inipik sin Nabi Muhammad, matiknikal in agama Islam. Unu in matiknikal ini? Duun na hadja mahipu in masjid, umika adlaw yan. Manga bright in manga manusiya', bright. Kaya, pamalaung niya, sure na sure 27. 27 yan nahipu in masjid. 25, wala' pa. 28, na, way na. Pasal, teknik, duun na dyan 27. In sikretu niya, wala' inibayta' sin Nabi Muhammad, sure. Basta inibayta' sin Nabi Muhammad, 10 na kabi, lawaga duun. Mayta' yadtu? Lasa na isab sin Nabi Muhammad katu' taniyu. Mayta' yadtu? Supaya tumaud in ibadat mu marayaw. Okay. 10 adlaw yadtu, angan-angan mu makapagbatung mu Laylatul Qadr. Na naman, mamigu na kaw, maglisin na kaw, mari na kaw sa masjid, early. Laung mu Laylatul Qadr. Wala' pa. Malaingkan marayaw in pag-ibadat mu. Hati niya timaud, ikhlas. Kaya, amu yadtu, in meaning niya. Sabab sin tiyapuk sin amu ini Allah Subhanahu wa Ta'ala in Laylatul Qadr, karayawan natu' na isab. Nuntuman niyu, karayawan natu'. Ulung sin Allah katu' taniyu. Mayta' yadtu? Pagpataud sa karayawan ibadat natu'. Pagpataud. Okay, ah? Unu na tu, yan in number 1, asay na. Kimusug in ibadat. Ika number 2, a sign, mura-murahan makapagbatuk mu in Laylatul Qadr. Na laung sin Rasulullah, hadith hi Aisha, أحيا ليله. أحيا ليله. Hadith yan na. Apabila dumatung na in 10 na kabi sin Ramadan, na laung sin Aisha, mata-mata ku makita' ku sa Nabi Muhammad, in tiyu-tiyu ra manga oras sin pagtugan niya. Tiyu-tiyu ra. Apabila in kawaan alimabay in pagtug sin Nabi Muhammad, 5 oras. 5 oras. Allahu Akbar. Pagdatung sin 10 na kabi, 2 oras da kuman. 2 oras da kuman in pagtug niya ha dum pasal magjaga. Na apabila na isab in kimugdan katu'taniyu, in pagtug natu' sa kawaan limabay adlaw sin Ramadan, 6 oras. Pagdatung sin 10, in nakabi, 12 hours in pagtug mu. Wala'. Wala'. Wala' pasal unu in meaning niya, wala', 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 unu ba ini? Wala' limaku in number sin amu ini ibadat mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan in meaning sin أحيا ليله. Ya, di' da isab makanjari laung sin manga ulama, di' da kaw matug. Di' da isab manjari di' matug, ha? Awn yadtu in manga sahaba in hinang nila, amu ini biya' ini, pag'ubus magtarawi, maghali-hali sila, magtug, pagdatung sin amu ini dapit adlaw, di' na sila matug continue ha subu. Di' na sila matug. Allahu Akbar, ha? Na bali, in kada isa katu'taniyu, i-check niya, balikan ku. Apabila kabayaan mu in madawhat mu in Laylatul Qadar, na apabila amu ini pagjaga mu sa bulan sin Ramadan sa pag-ibadat mu. Amu ini kada dum, 5 oras in pagtug mu. Na subay amu ini kulangan mu apabila sumud na ini kahampu yan. Kulangan mu. Ibutang mu na 2 oras da kuman in pagtugan mu. In hinang mu, tulu. Tumtuma niyu na, ka in pag-counted na isab pagjaga bihaun, na tulu lang in hinang mu. Dugaing duun sa tulu yan, not counted. Not counted. Balikan ku, ha, pasal mataud manga masjid, manga Muslim nagjajaga. Malaingkan bukun sa tulu in hinang. Apabila outside sa tulu hinang mu, not counted in pagjaga mu sa bulan sin Laylatul Qadr, not counted. Laul in nakawa' mu. Kaya, number 1, matawag kitaniyu nagjaga kita sa Laylatul Qadr. Nagsambahayang. Nagsambahayang. Tahajjud. Nagsambahayang. Kaya, number 2, nagbasa sa Qur'an. Nagbasa sa? Number 3, nagduwaa. Nagduruwa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila awn kabakan natu' na nagjaga duun, may nag-lecture, ay not counted. Not counted. May nag-contest, ay not counted. Pasal tulu lang ini pamiling sin manga ulama. Sa lawm sin pagjaga counted. Pagsambahayang, pagbasa sa Qur'an ha lawm masjid, atawa pagduwaa. Lamud da duun in manga pagtasbih. Kaya, may ustad, way man kami nakatug pasal nanggung kami sa nag-contest. Not counted in contest yan. Not counted. Mukya, marayaw. Malaingkan in hinang sin Nabi Muhammad sa manga biya' ini, tulu lang. Bukun magsambahayang, magbasa sa Qur'an. Bukun magbasa sa Qur'an, na manasbih atawa magduwaa. Magduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siyamal, Tausug, magduwaa na kaw. Yan in meaning sin pagsiyaga sa bulan sin, dum sin Laylatul Qadar. Basketball, not counted. Allahu Akbar. Nagpunpun duun sa guwa nagbichara, not counted. Subay jagahan natu', ah. Kaya, yan in total sa agama Islam, jaga. Jaga. من قام. Hangkan in manga hadith, من قام, من قام, من قام. Hisiyu in من قام yan, magsambahayang. Magsambahayang. Kaya, tumtuma niyu, ah. Bali, ika number 3, amura-murahan na madawhat mu in Laylatul Qadr ha hinang natu'. Ya. أيقظ أهله. Amu in sipat niya. Sipat sin makapagbatuk niya in Laylatul Qadr na di' siya mahimutang. Apabila malaum-dum na sin biya' ini manga room, awn makita' niya ha lawm sin bāy niya natutug ha pamilya niya. Di', di'. In Nabi Muhammad di' mahimutang, di', di', di'. أيقظ أهله, batiun niya in asawa niya, anak niya. Di' niya pasaran matug. Mayta' yadtu manga tuwan? Pasal amuna ini in manga adlaw, ay isabulak sin Allah in rahmat niya. Isabulak sin Allah in ulung niya. Okay, ah? Ubus, ikaw lang in mabaya' kumawa'. Ikaw lang in ama'. Way concern mu sa asawa mu, way concern mu sa anak mu. Okay? Ubus in asawa mu, iban anak mu, ini piyangandul sin Allah kaymu. Mayta' yadtu simabulak na ni Allah ha rahma? Mayta' di' mu sila batiun kapakawaun mu? Laung mu aku lang. Nakapakay ini utuk mu. Allahu Akbar. Hangkan na balikan ku, ah. Masakit. Malaingkan amuna ini in kasabunalan na, tumtuma niyu, ah. Apabila in ama', ha bihaun na manga room, 10 in nakabin. Bihaun da kuman tū ra kuman in nakabin. Apabila in ama', kasiya lang in magbati. Pasaran niya in asawa niya iban pamilya niya. Subay dahun ka pa mental, way akal mu. Subay tumawag sa ambulance, pasal way akal sin masa yaun. Mayta' yadtu? Wayruun concern siya piyangandul kaniya. Wayruun akal niya sa piyangandul kaniya, piyangandul kaniya in asawa niya, anak niya, duun ha lawm bāy niya, piyangandul sin Allah kaniya. Ubus pasaran niya, laung sin Allah, ini sabulak ku in rahmat kaniya. Pagsama-sama na kamu kumawa'. Na ama' lang in magbati. In asawa niya, iban anak niya natutug. Abnormal ama'. Tumtuma niyu tuud, balikan ku. Abnormal ama'. Subay dahun pa mental. Mayta' yadtu? Yaun na in rahmat ini sabulak sin Allah. Ubus ikaw lang, way pakialam mu sa asawa mu, anak mu. La ilaha illallah. Na biya' ini kay matawran katu'taniyu, tabiya' ra kuman katu'taniyu, kimugdan, bala', musiba. Kada isa katu'taniyu nag-ibadat, way pakialam niya sa asawa niya iban anak niya. Maski unu pa in abut mu duun na degree maas, umi kapasaran mu in asawa mu, anak mu, ikaw in maas, way utuk. Way utuk niya. Mayta' yadtu tuwan? Praktikal lang in dalil natu'. Apabila pangandulan mu in tau pa tau, pangandulan mu in tau. Unu-unu pangandul. Na kiyasiban mu sa di' kapangandulan. Di' kapangandulan. Na unu in bichara mu? Way akal niya manusiya'. Way akal niya, mayta' pangandulan, di' kapangandulan. Yadtu manusiya', pa manusiya'. Yadtu da isab in parkala' sin asawa, anak mu. Ubus, di' mu kajagahan. Amu ini, dihilan mu sa karayawan. Way da isab utuk mu. Maski unu pa in degree naabut mu duun, way utuk mu. Way utuk mu. Tumtuma niyu tuud manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Biya' da isab lecture ku kaniyu. In katan-katan piyangandul sin Allah kātu'niyu na ready kitaniyu. Pasal pagdatung pa adlaw kiyamat, tawagun kitaniyu sin Allah, kaasubuhun kitaniyu. Asubuhun kitaniyu manga tuwan. Dihilan ta kaw asawa, iyunu mu. Iyunu mu. Dihilan ta kaw anak, iyunu mu. Katan yan pangasubu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in laung sin Allah sa adlaw kiyamat, وقفوهم إنهم مسؤولون. Istambe mu na laung sin Allah, tindug kaw duun sa harapan ku. Pasal, awn i-question ku kaymu. وقفوهم إنهم مسؤولون. Istambe mu na laung sin Allah, tindug, ha! Pasal, awn pa question ku kailangan mu answeran. Allahu Akbar. Dihilan ta kaw asawa, iyunu mu. Dihilan ta kaw anak, iyunu mu. Allahu Akbar. In shortcut niya tuwan, shortcut. Katan-katan ha lawm sin bay mu. Duun na tug, duun na gula'. Maskin bukun mu pa asawa, bukun mu anak, basta yaun ha lawm sin bay mu. Iyasubu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu sa adlaw kiyamat. Hangkan na manga tuwan, balik-balikan ku. Hisiyu duun in manusiya' ha lawm sin bay niya, di' magsambahayang, di' mag-ibadat, labi-labi da ha lawm sin Ramadan, ready kaw. Question kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rumedi kitaniyu katan-katan pasal question kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan manga kataw-taymanghuran agama Islam, jagahan natu' in lawm sin bay natu'. Apabila awn duun hambuuk natutug, hiyahaguk, naglaway, ubus, di' mag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sobra pa kaw nagmumus, nagparihala sa hambuuk hayup. Sobra pa. Allahu Akbar. Marayaw pa nag-ipat kaw sa hambuuk kanding ka masumbay, masarap. Kami kay iipat mu ha lawm bay mu tau di' magsambahayang. Kuni puste yaun. Allahu Akbar. Ha? Way kabarakat, tumtuma niyu, way kabarakat sin lawm sin bay. Apabila awn nagula duun di' mag-ibadat, di' sumujud pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, way kabarakat niya. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.